Ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan perempuan yang di dalam, gak mungkin Rombongan datang sampai kemari. Tanya nama perempuannya siapa, binti siapa, tanya. Orang mic-nya aja kagak kedengeran. Iya. Betul. Gak bisa. Ya, nama perempuannya. Oh, pelan banget. Bang, abang dengerin burung nuri terbang ke awan. Ya. Terbangnya tinggi, udah pasti susah ditangkap. Cakep. Abang kesini cuma lantaran perawan. Emang di kampungan abang udah gak ada yang cakep? Aduh.